Itu Saldo. Nanti sebentar kita tanya apa yang dia alami di sana dan kalian juga bisa melihat isi videonya. Ya teman-teman, kita di sini begal orang. Ada lewat begal. Tidak teman-teman, tidak, bohongnya dia. Bohong. Aduh. Teman yang mencit kalau minta sedekah sini. Ya, tidak, di sini teman kita harus bercanda sedikit. Jangan terlalu serius. Siapa itu? Hadir. Tuh. Banyak sekali penampakan-penampakan yang ada di sini. Itu. Bunyi ya? Bunyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Apit Channel. Di malam hari ini teman-teman, kami berdua, ya kan, baru kita akan berikan challenge ke Aji. Dia akan uji nyali sendiriannya selama kurang lebih 1 jam teman-teman. Kalau dia bisa sanggup teman-teman, karena dia penasaran dengan goib, makhluk-makhluk astral, makanya kita bawa ke sekitar sini lah. Makanya kita suruh dia uji nyali. Pokoknya itu teman-teman. Dan Ajinya siap atau bagaimana? Alhamdulillah. Siap. Jadi teman-teman, kita berikan HP 1 ke Aji. Nah ini teman-teman, nah nanti uji nyalinya teman-teman, dia yang pergi sendiri, kita di sini teman-teman. Pokoknya sekitar jarak-jarak ya kurang lebih 100 atau 200 meter lah kita jauhnya teman-teman. Jadi dia pergi sendiri. Nah, tapi sebelum itu teman-teman, jangan lupa subscribe, like, dan komen juga teman-teman. Jadi kita langsung, ayo di wigi. Oke teman-teman, Ajinya teman-teman mulai menjauh dari kita teman-teman. Ini kita di jalan aspal dan sana Ajinya sudah mulai menjauh teman-teman. Lihat teman-teman, dia sendiri saja itu teman-teman. Tuh, dia biarkanlah dia teman-teman. Kurang lebih 1 jam teman-teman dia uji nyali. Kalau dia sanggup, tapi kalau dia tidak sanggup, ya kita cari orang lain lagi. Karena dia penasaran dengan namanya mistis, dia penasaran sekali teman-teman. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, tim Api Channel. Di sini saya lagi uji nyali. Nah, di sini banyak kuburan-kuburan ya. Nah, di sini banyak kuburan-kuburan. Tuh. Nah, sekarang saya mau menelusuri hutan yang di sana. Oke? Apakah ada penampakan-penampakan yang sangat menegangkan atau ya yang termasuk gitulah, atau jin-jin yang ada di sini. Oke? Dan terutama jangan lupa bantu berdoanya dengan saya. Saya sendiri juga berdoa di sini, dan khususnya untuk kalian semua bantu kami untuk bantu kakak saya berdoa. Oke? Nah, ini ada kuburan nih. Nah, di sini saya menuju hutan sana ya. Nah, ini banyak bambu-bambu yang ada di sini. Oke? Assalamualaikum, numpang lewat. Assalamualaikum ya ahli kubur. Nah, dan di sini katanya banyak sesajen-sesajen di sini. Iya. Karena di sini salah satunya yang dimaksud apa ya? Orang meminta begitu, seperti togel, banyak lah di sini. Apa yang segala macam ada di sini banyak. Nah,
Oke, kita menelusuri hutan-hutan dulu ya. Bahasa lawat. Keren. Rupanya teman-teman sudah ada terdengar di situ. Ayo kita duduk di sini, ayo. Bantu doanya teman-teman. Ayo kita duduk di sini teman-teman. Hah? Enggak. Oke, kita duduk di sini. Kita duduk di sini. Berak. Kita sambil cerita teman-teman. Menunggu rekan kita Aji teman-teman. Nanti kalau ada teriakan teman-teman baru kita ini. Baru kita let's go ke sana. Kode teman-teman, kode. Salamu ala Tuhan. Apa itu? Astagfirullah, la ilaha illallah. Apa itu? Bunyi ya kawan-kawan? Ya, apa itu? Astagfirullah, la ilaha illallah. Itu bunyi-bunyi ya. Bunyi-bunyi. Apa itu? Siapa itu? Hadir. Tuh. Banyak sekali penampakan-penampakan yang ada di sini. Terutama ya apa ya? Banyak lah di sini. Ayo kita menuju di sini. Tuh. Bunyi-bunyi kawan. Apa itu? Ada yang melempar. Apa itu? Bismillahirrahmanirrahim. Saya mencium aroma-aroma yang tidak menyenangkan di sini. Dan terdapat di sini banyak sekali pohon-pohon. Oke. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Siapa itu? Banyak sekali ya. Ada yang lari-lari di sini. %. Saya coba membeli data. Itu Aji. Itu belum baru jam berapa ini? Jam 2.48. Belum lama ya? Belum lama, belum. Itu Saldo. Nanti sebentar kita tanya apa yang dia alami di sana dan kalian juga bisa melihat isi videonya. Masih bagus. Dia bawa kamera satu teman-teman, bawa kamera satu. Jadi kita juga bawa kamera ini juga. Sekarang ini sedang menunggu Aji, membiarkan dia berkeliling-keliling dulu sendiri. Muncul sini. Cuma menakuti saja. Siapa itu? Itu. Bunyi ya? Bunyi. Kita sini. Kayaknya kita dipermainkan ya. Teman-teman. Dipermainkan kita ini. Muncul sini. Kayak di pemuncul. Banyak sekali penampakan sini. Tuh. Dari atas sini ya. Hadir. Semua mempermainkan orang saja. Muncul. Tuh.
Kayak dipermainkan saya. Kalau mau muncul. Muncul. Oh. Tuh. Kayak seperti ada memanggil. Kan? Kayaknya kita dipermainkan ini. Dipermainkan. Hadir. Hadir. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah wa lahu la syarikalah. Rahim. Kayak ada suara jalan ya. Muncul sini. Tuh. Siapa itu? Ada tadi orang jalan ya. Maaf ya kawan-kawan, karena di sini saya sedang merokok. Tuh, digoyang, digoyang di sini. Itu, hadir, hadir. Kayak ada yang goyang ya. Hei setan, genderuwo. Kuntilanak, pocong, hadir. Nah, kayaknya ada yang permainkan kita ini. Jangan mempermainkan saya. Jangan mempermainkan saya. Oke, cukup saja sampai situ channel-channel saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.